Gajah liar mengobrak-abrik kebun warga Dusun Dimenyo. Puluhan ekor gajah liar telah meresahkan warga Gampông Pulo Loh Geumpang, Pidie. Tujoh boh, saboh itreun Keubang, nam boh daerah nyoe. Inoe nyang paleng parah ganggu peue nyang Drien. Terus? Kupi digidong tu, lagèe capi digidong. Jambu tulak? Jambu tulak ni. Jambu dipuput. Harapan kamoe, kiban cara nanti bèk lé gangguan. Gajah tidak hanya merubuhkan pohon durian siap panen, juga merubuhkan sejumlah rangkang petani. Yang lebih menyedihkan lagi, puluhan hektar kebun kopi warga juga diinjak gajah. Ramli, Ketua Pemuda Dimenyo, melaporkan, warga Dimenyo cukup sedih karena pohon durian yang sudah berbuah dirubuhkan oleh Teungku Rayeuk. Peuilée pemerintah hana sayang lé keu kamoe lom rimba Tuhan. Kami tak tahu harus melapor ke mana lagi. Ketika kami melaporkan pada Keuchik Ramli Gampông Pulo Loh, Keuchik mengatakan hana cara binatang nyan, terserah pada warga mau bagaimana silakan. Sejak tanggal 19 Januari tahun 2020, puluhan ekor gajah masuk ke wilayah Bukit Gunong Gudah, tepatnya di perkebunan kopi warga. Ratusan hektar kebun durian dan kebun kopi Lampung hancur diporak-poranda gajah. Camat Geumpang Bismi SE yang kami hubungi hari Selasa tanggal 21 Januari tahun 2020 langsung memerintahkan Sekretaris Kecamatan Bucari SE untuk menghadap bagian perkebunan Dinas Pertanian Pidie, meminta Markon untuk menghalau gajah jangan sampai jatuh korban jiwa. Warga terpaksa mengikat rangkang dengan tali. Namun hana obat, tali yang kami ikat duluan putus dihantam oleh si raya badan nyan. Kami juga telah melihat langsung ke lokasi dengan medan yang sangat sulit menuju ke bukit yang jaraknya 1 kilometer dengan jalan epot talah tingginya. Banyak pohon durian yang tumbang oleh gajah liar. Namun warga tetap nekat tidur di bawah pohon durian pada malam hari. Walaupun nyawa rep-rep melayang, warga masih mengharapkan bantuan pemerintah. Bagaimana solusinya agar gajah tidak lagi mengganggu kebun warga? Kalau kebun hancur oleh gajah, kiban cara kamoe jak peuasap dapu lom? Lakèe meu'ah nyoe hana jeuet bahasa Aceh. Geumpang jinoe cukup that susah. Masalah gajah teungku ka abéh peue nyang na. Watèe tapeugah bak peumeurintah, sabé peusalah nyang teubang rimba. BKSDA teungku han ék lé peugah, kamoe that susah udép lam rimba. Meunyoe bak keuchik hana peue peugah, ureueng po gajah BKSDA. Lôn jak u Sigli hana soe tulông, nyang na cit meucon laén tan cara. Gajah hanjeuet poh, hewan geulindong, peutani keubon hana lé daya. Lôn pula kupi jinoe meutamah rugoe, ka abéh jitampoh buet gajah rimba. Jitreun yuem padé, jiék yuem bajah, kamoe ka abéh jrat cukup that sakét. Jiék lam ongkos jinoe nyoe ureueng seumula, meuhai lom bajah meutamah sakét. Wahé Bapak ureueng meuramon nanggroe, neungieng keu kamoe tinggai lam rimba. Neupinah gajah Bapak laju lé jinoe, supaya kamoe bèk lé deurita. Hanjeuet lôn ingat hai putéh lumat, Han jeuet lôn pike, hanco lam até, rusak lam dada. Di kamoe geumpang, peudeh that untông, sabe tiep-tiep thon gajah meudoda. Di ureueng kota mangat that untông, ngon rumoh geudong, amphon tinggai lam kuta. Nyoe ingat-ingat, putéh leumah lôn pike-pike. Wahé boh até bandum seumua. Jak bantu geumpang, cut bang gajah bèk na lé, ngon seunang até ureueng lam dalam rima, dan jok kupi, jeunang dan awé, tan soe ganggu lé, wahé syedara.